Дуҫтар, беҙ әле һеҙҙең менән Фатима Мостафина исемдәге 20-нсе Өфө ҡала башҡорт гимназияһында. Бында 7-нсе А класс уҡыусылары араһында асыҡ класс сәғәте бара. Ул халыҡ-ара туған телдәр көнөнә һәм Башҡортостандың халыҡ шағиры Рәми Ғариповҡа арналған. Ҡунаҡҡа ошо кластың әсәйҙәре Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Әбдрәхимова Сулпан Дәминдәр ҡыҙы, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Юлдашева Эльмира Марат ҡыҙы һәм йәш шағирә, журналист Салауатова Рәзилә Шәкирйән ҡыҙҙары ла килделәр. Улар үҙҙәренең шиғри күстәнәстәре менән бүлештеләр. Уҡытыусы Эльмира Салауат ҡыҙы Рәми Ғариповтың тормош юлын һәм ижадын ентекле итеп һөйләне. Һеҙҙең киләсәгегеҙҙә уныҡы кеүек яҡты һәм халыҡ өсөн мәнфәғәтле булһын, яраймы уҡыусылар? Ә балалар Рәми Ғарипов тураһында нимәлер иҫтә ҡалдырҙы икән? Әйҙәгеҙ үҙҙәренән һорайыҡ. Мин Рәми Ғарипов тураһында беләм, ул Башҡортостандың халыҡ шағиры. Бөгөнгө асыҡ дәрестә Рәми Ғариповтың туған тел шиғырын һөйләп үтте. Һәм уны ятларға ҡыйын булманы, сөнки һин башҡорт телеңде онотмаҫҡа тейешсең, һәр бер башҡорт кешеһе белергә тейеш тип уйлайым ул шиғырҙы. Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡортондай ынйы йыямын да йәнле ынйыларҙан хуш еҫле бер кәрәҙ ҡоямын. Шуға ла мин беләм тел ҡәҙерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Рәми Ғарипов ул шулай данлыҡлы кеше, уны бөтә кешеләр белергә тейеш. Мин уның күп әҫәрҙәрен беләм һәм бөгөнгө асыҡ дәрес миңә бик оҡшаны һәм мин уның тураһында тағы ла күп нәмә беләм. Рәми Ғарипов ул бейек йоҙоусы. Мин уны әҫәрҙәре, шиғырҙары беләмен. Мин уның тыуған тел шиғырын беләм, уҡытыусыма тигән шиғырын беләм. Бына ошонда йылы, матур осрашыу үтте. Дуҫтар, ә һеҙ халыҡ-ара туған телдәр көнөн нисек үткәрҙегеҙ? Ниндәй сараларҙа, конкурстарҙа ҡатнаштығыҙ? Ошо хаҡта ла беҙгә хәбәр итегеҙ. Наҙгөл Сәлихова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.